Lason adokan si do nangji jate arnivang sitame mate inut amonit along batai photrok ahormu nangkenam lason dokan abangsi do nangji. Nangtum kopi abe habe parsik klem ma pu lason kamatha do pulote neli jongjo mesi nangtum aphan nangpachini abang lalo. Aso asa abe habe par klem pusitame labangsi klem nangji jate inut amonit along arnisi along batai photrok sitame hormu kenam nangkok halason halaso business abangsi ilitum klem nangji. Kardom jirpo lapen jirpi atum mate kadokave aphan sitame to pini labangso video along pen thek pensi neli lamthe puthot si than thu nang labang ke lalo. Nangtum abe habe par klem thunduk ma jirpo atum mate klem thunduk pute kopi abe habe par mate kopi abusiness si klempo. Labang ke lalo, neli nangtum aphan isi jongjung pen isi nangchethan kangtung matum abang ke lalo nangtum jongsi aso asa abe habe par mate aso asa business klem pulote non la neli do ason mate la grocery business le nangtum donon. Athe kopi pusi laso grocery business le klem pu neli pudam ma labang ke lalo. Non la neli do ason adokan abang ke inut amonit arnisi along labang ke batai hini thom sitame hormu nam nangkok ti. Nangli kaprek kaprek adokan abang ke kopine choi pe sender keng-op lahai kejor adokan abang ke nangli inut amonit dak ke nangli nam pusitame sender keng-op nangli nam pusitame labang ke chiklo jon photrok pen ningkan isi abang ke aso dokan abang ke dam nangli damde. Lasi lason adokan si do nangji jate arnivang sitame mate inut amonit along batai photrok hormu nangkenam lason dokan abangsi do nangji pusi neli jongjung gun mathalo. Lasi nanglitum sitame jongsi abe habe par klem thunduk mate business klem thunduk aso asa asa pulote lason adokan le donon. Labang ke nangli ceiling le dana pu mathangne labang ke ceiling vekji, kopine achoi pe dokan ason le ceiling le dana pu mathangne labang ke ceiling vekji. Athe labang ke kenangsot hormu saide, arnivang sitame la kenangsot hormu saide. Tikar sing sa dama pen chenglok sang han ladak si kenangsot saide lasi labang ke arnivang ta ceiling ji, arnivang ceiling dana pu mathangne. Lapen nangtum theklonglo, lockdown ahut pusitame kaprek kaprek a-business mane kaprek kaprek dukan abang ke chingpu longle mate chingpupe. Sitame la ration adokan, non son lason adokan pen medical abang ke ingpuveklo. Haso sitame chu lockdown ahut sitame lason dokan abang ke bon longle. Lasi itum thek-am longlo, labang ke lason dokan dolo pulote labang ke ceiling le dana pu mathangne labang ke ceiling vekji. Lalo, lasi nangli ale abang ke jum-o, puvoiphit sitame ceiling abang ke la ceiling nai. Lasi nanglitum non kopine aso asa abe habe par klem ingtungduk pulote, nangtum kopi abe habe par si klem ma pu lason kamatha do pulote neli jongjung mesi nangtum aphan nangpachini abang lalo. Nangtum doji pulote non lason, non la neli do dokan ason le donon, aso asa pusitame. Lasi labang ke nangtum ceiling le dana pu mathangne labang ke ceiling vekji, athe laso hormu abang ke kenangsot hormu saide penak mati di. Lasi laso abang ke nangli ceiling le dana pu mathangne nangli dolo pulote labang ke ceiling vekpo. Ale abang ke nangli ong-e thaiji sitame labang ke ceiling vekji. Nangli dobom dobom dope jupe long pulote nangli dokan dam thebompo lapen nangli hem kecho ma kecho aphan abang ke nangliphan labangso dokan masi nang-archak lokpo. Lasi ilitum aso asa abe habe par klem pusitame labangsi klem nangji jate inut amonit along arnisi along batai photrok sitame hormu kenam nangkok halason halaso business abangsi ilitum klem nangji pusi neli jongjung mathalo. Lasi nanglitum sitame kopi a-business si klem nangji ma laho pu matha nanglo. Jongsi nangtum laso abang kamatha do pulote clear non. Labang le donon jirpo atum. Labangso video along neli apor pading-o-elo, neli la-an pensi labangso video pajut kolo, puthot video le puthot chetong thunang.